Ma chi fai? Ti sta lavannu? Chi è sta puzza di Sunsilk? Ma scusami, dove si crea il problema? Fammi capire. L'ho voluto semplicemente lavare. Ma s'un ti lavi, chi ci fa? Ma nun c'è bisognu ca ti lavi. Il problema è che ti fa na puzza incredibile. Ti nn'addunasti? Sì, ti feti, ma pi mòriri. Senti, parliamoci chiaro. È stata una bella scopata. Però ti puzza. Troppu. E fa puru schifu. T'avissi a lavari. L'acqua non fa mali. Magari ci metti puru un pocu di sapuni. E il problema si risolve. I me chiattiddi chi fini fannu?